Nah de ko chini mayok sabai mayung maisa mani nang video clip punuk tong nah de chini mayok sabai mayung maisa khatini gori ani khoro na sidi mayok sabai mayung maisa mani eko chini mai haipun sung media rong na samada hamka saya dam hin tong lai khata Hai de ko warok bai thambai ka chini wari jak ro sabai mani na hani moja ta na sabai khebai ka mayung chini mayok na hadi ka mayung mai chamani nai tong nang phunuk tong na hadi sangchina khap chaka wase mai toni mani aro mayok alada no tangjak na hadi basta thaitam thaibri saka ayang tei kinaro marani digi na hadi ang nang phunuk tongo jato ama ek sal mayok tangjak jatong sabai chai thangbai ka na hadi iko ang nang phunuk tong nai tong di chini ek sal tim mayok tangjak mayung goriani horo phai chai thango mo tini goriani hor gonesh phai chai thangka na sidi ko chini mayok goria sa phai kena gonesh ika na hadi moja to na ta dekhi sakale kelang thangba kya iko yang tei phayo na di na hadi mayung ya poitor mani iko moja to lama ganangai mai iko iko yang tei khithang mama yung happy mani beres ka gi ko na hadi hin dor ga ka dor ja ska gi yang te habom aro ro mai na hadi dor ja ska jagoro yang happy mani yang te khai hamba sung thitong nar khana chang gi kala ma ganangai mai ang nang te phungana ma hai ke thango